Bapak Dewa Krishna. Iya layang, layang memang terbang melayang. Bapak Dewan, Bapak Dewan Krishna. Jatuh di kongsi Pak Dewan Krishna. Siapa bilang memang tidak disayang? Anak satu Pak Dewan semata wayang. Pak Dewan Krishna. Aduh Bapak Dewan Krishna. Biru ya biru. Aduh sayang. Ya kalau biru-biru Bang Wira bukannya bayi. Bang Wira, Bapak Dewan Krishna. Jatuh di kongsi Bang Wira tergambar wayang. Siapa bilang Bang Wira tidak disayang? Anak satu Bang Wira semata wayang. Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama Seni Lenong Betawi Tujuh Saudara, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, diwakili bersama Bapak Dedi Mutar. Penanggung jawab sekaligus koordinator yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami masih tetap Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini kami atas nama karyawan dan karyawati beserta saudara kami akan bangga membuka cerita atau lakon yang berjudul yaitu Pendekar Kali Cisadane, atau terjadinya banjir darah di daerah Bayur. Cerita ini tentunya disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Cerita ini dikemas menjadi satu, sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin dan para penonton, apabila cerita kami ada kesamaan sama diri Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf sebesar-besarnya, karena tidak sengaja, hanya kebetulan saja. Tentunya pada malam hari ini Lenong Tujuh Saudara akan bangga membuka cerita atau lakon yang berjudul yaitu Pendekar Kali Cisadane, atau terjadinya banjir darah di daerah Bayur. Selamat menyaksikan. Pendekar Kali Cisadane. Apa lu nih, Pan? Tatur-tatur aja lu, sangkain gua si guntur aja lu. Man, ini hari gua main semangat. Ditonton sama keluarga gua, sama saudara gua. Ditonton juga sama Dewan Kris. Jadi sekarang begini, Man. Mengingat si Mat Pelor belasan tahun jadi seorang jiwa penyamun. PK rampok dulu nih si Mat Pelor punya perbuatan. Apa lu tuh taturan aja lu? Terus sangkin mau iya ya gua si Guntur lu. Ini orang kesini kenal gua. Jatuh taturan aja lu. Nama gua si Mat Pelor. Kalau di rumah masih Guntur. Iya, baik ini hari belum 3 hari rumah tangga yang punya pendapat bagi istri. Lupa gua. Mat Pelor gua. Aduh, ini cabai-cabean dari mana ini? Iya, cukup. Ingatan si Mat Pelor tidak ada yang kurang baik. Ini hari sampai pada kembali manusia. Muda-muda pasang kuping ya terang misi bewok yang jago muda. Bewok yang tersebut daerah hutan Cibunua. Ingatan si bewok belasan tahun kerjanya bunuh rampok kenyang rampok menabis melulu. Satu pikiran gue ingatan belum tunggu panik kawan gedor bumi langkah. Sayang. Waktu Ramjana. Napas gua Senin Kemis. Sial. Wah, lu mau Senin Kemis. Rebo Selasa besok mikirin lu. Eh, siapa lu? Siapa lu? Wawok, Mat Pelor kawan lu. Hah? Mat Pelor kawan lu. Oh, si Pelor. Betul. Pelor. Cari lo, besok gua putusin. Ini pilus ya. Wah, dia pilus. Ya, dia bawa kacang. Lu mah jangan makan pilus, oh. Tapi pada nyepil gigi lo. Oh, makasih Bang. Makasih Bang ya. PKLB. Channel aja Ali Bewok. Nah, Pak Haji Belok ada. Ada. Nah. Nih, kita ditonton sama Dewan Kris. Kris. Oh. Tuh, Bapak Haji Bewok tuh. Terima kasih Pak Haji. Pak Haji channel biar banyak. Nah, biar dikasih kesehatan terus. Iya. Biar lancar usahanya. Nih kita ditonton sama Dewan Kris. Nah, nih hari Wok. Siapa tahu Pak Dewan terpilih lagi. Nah, ke depannya. Nah. Dewan Wawan. Dewan Wawan, Pak Haji Wawan. Oh, Pak Haji Wawan. Siapa lu? Pelor Wok kawan lu. Wah, mau ke sini dia mau ke sono. Dasar monyet. Lu, belum. Ayo. Ya, Wok. Udah sama gua juga. Lebih mengkilapkan gua nih. Kurang mengkilap ini, kurang jasa. Awas siapa? Aduh, kalau perlu masukin, ribet amat ini. Wok, gua sampai di rumah tangga lu, Wok. Sendiri, Wok. Bat. Betul, Ramjana. Iya kayak orang. Artinya betul. Iya betul. Terus? Jadi begini, Wok. Hah? Datangnya gua ke rumah tangga lu. Ya. Di rumah juga gua lagi pusing, Wok. Pusing kenapa lu? Lu tahu sendiri. Hah? Bini gua udah lagi gede perut, Wok. Ih, bini gede perut diajak ke panggung. Meduk lu, tolol. Kagak ikut, Ramjana, bini gua. Kagak ikut. Oh, bini lu gede perut. Betul. Terus? Jadi gua datangnya ke rumah tangga lu yang sampai lu lebih tua daripada gua. Kayak kono di Wok. Masalah ini. Oh, itu apa namanya? Duit. Itu yang ngampanin di ayam jago. Oh, duit. Betul. Betul. Gua juga sama. Ya pelor. Maaf lah. Pelor. Gua juga sama. Terima kasih. Dari selingkuhan gua tuh. Digoyangin lagi. Siapa lu? Kenal. Mau kenal siapa namanya? Mbak Kiki. Mbak Kiki. Nah, yang punya supaya sehat, supaya ada rezeki ya. Punya usaha susu. Susu Torabika. Susu gantung. Oh, susu. Susu Indonesia. Susu di botol. Oh, di botol. Biar dagangnya habis. Usahanya. Betul. Ah, betul. Nah, jadi bagaimana, Wok? Oh. Kita mau goyang terus. Kau udah lo nih. Kau udah nih. Ini bang kok bagi. Kalau magang duit napas bengek lo. Wok, kau udah lo. Ini baru hari Jumat. Ya. Besok Sabtu. Nih bewok belum nih Bapak Dewan nih. Oh, Bapak Dewan. Baru namanya baru Senin Selasaan kau udah Senin. Tenang. Cepet goceng. Bapak Dewan lagi ngumpulin lo. Ya. Iya. No, Bapak Dewan lagi ngerokok no. No, lagi ngerokok. Ngerokok apa? Kenapa ngerokok? Barangnya nekuk. Aduh. Jadi bagaimana, Wong? Pelor, gua juga pada pusing-pusing. Betul. Nih si kemplung nih. Jangan pernah. Nah, coba kenapa si kemplung? Karena tadi gua kepesin dari tadi nih. Dari sore bolak-balik mulu. Badan kamu ngomong kurus-kurus. Gua juga sama, ais pada pusing-pusing. Malam ini duit gua juga punya nggak rokok. Oh, kalau gua juga punya. Oh, jadi duit kagak punya. Jadi lu duit juga kagak punya. Nah. Lu juga betul lagi pusing. Nah. Bagaimana? Nah, malam ini kita kerja bukan berdua, bertiga sama Bang Boneng. Oh, kita... Apa salah kita tengok kita rumah tangga Bang Boneng? Kapan ada? Ayo. Bingung asal si ganteng keluar pada tertawa melulu. Woi, ke Tanah Abang beli ke kiri, Bang, mik tarik. Ben, Bang Jago, numpang lewat Bang Jago. Boleh. Mohon izin buat penitia pelaksana tolong bawain air ke atas panggung satu antara dua dus ya, air habis. Airnya air apa, Bang? Ambil selangnya, Bang, kasih ke belakang biar pada kembung. Dok, rame ya? Bukan. Ini bukan Boneng. Michael Jackson. Waduh, bingung nih. Pada bulan kemarin saya belum mengucapkan kepada Bapak Dewan Kris karena waktu penyoblosan kemarin dapat informasi dari ponakan saya, Bapak Jertulis Ebe, kemungkinan Pak Dewan Kris kenal sama Ebe. Pangkalan asli, dia minta bantuan. Bantu Pak Kris, dewan yang ada di kampung kawasan Rawalumpang. Maka ibu bapak kalau mau beli bakwan, beli bakwannya di pasar Poris. Kalau bapak ibu orang kampung Kelor mau pilih dewan, pilihlah Dewan Kris yang nomor 1. Rokoknya? Rokoknya. Gila, jago, jago. Saya yang disebut si Boneng, anak Bayur pintu 1000, ini raja gegobroknya. Bangke ngegeletak bukan kerjaan orang lain, ini manusianya. Rumah dibakar bukan orang lain, ini kerjaannya. Mimpin anak buah 3 orang, nggak usah banyak-banyak, 3 yang penting jago. Baiklah, sebelum datang kawan-kawannya, maaf Pak Dewan, Boneng mau buka main. Sayang, pancing ditiup berkata-kata. Niup sulit, bunyinya pancing ayah-ayah doang. Sayang, sayang, Bapak Haji Ali Bewok. Sip. Enak jadi penghuni Bayur. Siapa orang yang lewat ini pasti bagiannya. Baik, tunggu di dalam. Siapa yang menanti pasti. Yang mana rumahnya? Lu ngapain? Rumahnya serem. Nih biar rumahnya serem tetap sereman muka. Emang kalau pimpinan mendalam hutan, yang hujan-hujan angin-anginan. Orang itu kagak punya rumah. Ayang di belah itu kokok beluk. Nah, kalau di sono minyuet. Nah, nih. Kalau sini mana? Macan bin Maun. Awas. Halo. Kita jangan kegelaman. Ketok pintunya, keluar jebret. Ketok pintunya, keluar jebret. Lu di mana? Awas lu kesetrum lu. Dulu jangan situ, kasihan kawan lu. Kesetrum satu sini nih. Pak. Gimana gua kalau? Udah jelek makin jelek lu. Sini nih, tengah nih. Nah, muka kalau persis kayak monyet di depan kamera, Kak. Ayo. Udah. Ketok, geblek. Udah, mundur lo. Bang. Ya. Bang. Filipina sama ratanya. Sayang biju selasi di alun-alun. Piring pinggang sama ratanya. Sayang biju selasi di alun-alun. Saya ditinggal makan lemah rasanya. Ditinggal begini rasanya makan nasi gak mau turun. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, yang matanya jeli ayah Ali Bewok namanya. Buat apa berkain batik, sayang disayang kalau tidak dengan bajunya. Buat apa berkain batik, sayang disayang kalau tidak dengan bajunya. Kalau tidak punya istri cantik, kalau tidak punya istri cantik, kalau tidak jujur hatinya. Saya tadi putus talinya, saya tadi putus talinya. Lo belum kalah, belum apa udah kalah. Oke. Gua lawan apa sih boneng ngap? Kalau pakai boro-boro musik mungkin capek. Ayo kering kalau mau. Kering. Boleh, masa boleh. Kalau ada musik gua kayak kuda-kuda gua. Kalau mau kering silakan. Ayo kering. Oh, rupanya lo kerja. Capek gua ngikutin musik. Ini nggak tahu penyakit nih anaknya. Udah napas apa sih? Ayo. Iya, awas. Lokasi totokan pacok bango putih. No. Haji Ali, no. Orang orang adu kayak cacing kejemur lu. Udah ayo, musikin lagi sekali lagi. Ayo musik lagi. Selagi masih kuat. Surabaya berupa-rupa, sayang aku rasanya jatuh di lumpur. Surabaya berupa-rupa, sayang aku rasanya jatuh di lumpur. Guru lupa nggak bisa lupa, guru lupa nggak bisa lupa, lupa sebentar waktu tidur. Kering kalah, basah kalah juga. Makan mah gua dulu. Atau si boneka kamu mau jatuhin gua. Mau adu benar jatuhin orang mau gua kan jadi gua enak belaka jatuh kalah. Sebentar gua nggak mau ribut malah gitu. Aduh, gua takut tur. Kenapa lu nangis tur? Pisahin lo saweran tuh, apa yang kekelpok begitu. Itu tadi pok. Malam ini lu capek. Manggung kita ke Cimahi. Ini pokang di hidup, di mati, bener mati beneran. Untung gua sama Pak Dewan Kris. Bukan ngomong malah ajan. Kalau disambutan malu. Gila di rumah males ajan lo. Udah lu jangan ngomong doang kok. Hah? Kapan menangnya? Menangnya entar jam 3 baru gua menang. Lu kalah. Kalah, Wok. Gua malam ini nggak mau ribut sama si bonek. Lu kalau nggak mau ribut malu no sama Bapak Dewan. Biarin gua mah. Gua mau ponakan gua ajar keras kalau nyampur sama gua mah. Kalau gua kasih loyo namanya ponakan gua kencang. Kencang sih kencang, nih napas, nih kebis. Udah jangan lama-lama lo ngomong lo. Muka jelek-jelekin udah jelek. Ngadu. Ngadu, oh. Gua ngadu lu. Gua ngadu lu ngadu. Kayak yang di pinggir Alfa yang begini ini, patung. Sekarang begini, Wok. Kalau lu menang, no, Bapak Dewan lagi butuh RW. Gua jadiin lu RW. RW. Kalau menang, lu jadi apa? Gua biasa ulu-ulu kan, nggak apa-apa udah. Tai gitu mah. Lu sekarang begini, lu ngadu, kalau lu menang, gua jadiin lu. Atuh kapan berantem lagi gua gatel. Buset, damai melulu. Bon.